Bismillahirrahmanirrahim. Wa ila sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa ila sayyidina Umar bin Khattab wa ila sayyidina Utsman bin Affan wa ila sayyidina Ali bin Abi Thalib wa ila sayyidina Imam Hasan bin Husain wa ila Ali Zainal Abidin wa ila Imam Hasan al-Basri wa ila Imam Junaid al-Baghdadi wa ila Sufyan al-Thawri wa ila Hasan Asy'ari Mansur Maturidi wa ila وإلى رسول الله حجة الإسلام الإمام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي وإلى سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني وشيخ إبراهيم الخلوتي وشيخ محمد سلمان المدني وشيخ محمد آل الشيخ بن عبد الله كلام البنجري وشيخ حامد البنجري وشيخ محمد بن عمر البندي وشيخ جيد الدين الشنبوي وشيخ علي بن عبد الله البنجري وشيخ محمد شروان حمدان بغداد وشيخ محمد سامي وشيخ محمد ترمذي سالم Syekh Zakaria Al-Banjari wa Syekh Ismail Al-Banjari wa Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Bari Al-Banjari Syekh Muhammad Nasir Syekh Abdul Samad Al-Banjari khususan di dalam Syekh Zainuddin Ibn Muhammad Al-Fatihah A'udzubillahi minasyaitonir rajim Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu 'abadal 'abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni 'ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Radina billahi rabban bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin ya rahman ya rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Fattaqullaha mastata'tum wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa talabul ilma minal mahdi ilal lahdi. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa taala. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah bihaulillah wa quwwatillah wa iradatillah wa biiznillah pada malam hari ini kita melanjutkan membaca kitab Sirajul Huda yang disusun
Sidin kadim muji kadim nih. Nah, Tuhan muji diri sendiri, muji seorang Sidin. Ujar Tuhan, Anallah la ilaha illa ana. Aku Allah. La ilaha illa ana. Kada ada Tuhan selain pada aku. Fa'budni ibadahi aku. Sambah aku ya Tuhan. Jadi Tuhan memuji diri sendiri. Diri Sidin seorang Sidin puji. Allah memuji diri Allah sendiri. Nah, jadi puji itu ada namanya puji qadim bagi qadim. Nang di mapa hakikatnya kita ini bisa membacakan aja. Ini kan kalamnya nih, ni'mal maula wa ni'man nasir, ini kalamnya nih. Nah, jadi kita membaca kalamnya aja. Namun yang hendak ada tadi ya rasa ada kita nang membaca. Sidin juga muji Sidin itu nah. Sidin muji Sidin. Ada lagi ngarannya puji qadim bagi baharu. Puji qadim bagi baharu. Ni'mal 'abd innahu awwab. Yakni sebaik-baik hamba itu adalah Nabi Daud. Itu sebaik-baik hamba itu Nabi Daud. Kenapa? Karena Sidin itu awwab, innahu awwab. Karena Nabi Daud itu banyak taubatnya. Banyak taubatnya. Jadi mun hendak jadi hamba yang baik, banyak tahu taubat, banyak minta ampun, banyak beristighfar. Istighfar itu ucapan ngarannya, kata permohonan ampun lawan Tuhan. Tapi mesti harus berimbang. Dimuntung minta ampun, di hati menyesali ada minta tak. Muntung minta ampun sampai ke hati itu ujug-ujur menyesal. Nah, nyesali atas dosa, atas salah. Nang ketiga puji baharu bagi qadim. Jadi ada baharu memuji akan nang qadim. Seperti hamba berkata alhamdulillah. Alhamdulillah itu puji baharu bagi qadim. Bahasa tauhid baharu. Namun bahasa syariatnya itu puji makhluk, puji manusia lawan Tuhan. Ada ini puji baharu bagi qadim. Ngaran bahasa tauhid ini jangan diartikan manusia aja, jin baharu begitu ya juga. Manusia baharu, jin baharu, malaikat baharu, langit baharu, matahari baharu, bulan baharu, bumi baharu, angin baharu, banyu baharu, tanah baharu, tumbuh-tumbuhan baharu, binatang baharu. Jadi kadada nang kada baharu, samuan baharu. Jadi nang baharu ini hakikatnya badataan muji Allah. Makanya mun orang itu sudah dibuka oleh Allah kasyaf. Nah, awal siasahnya seseorang itu bisa tuh halwatnya ke gunung, ke hutan, siasahnya tuh ya mendengar tuh jangkrik memuji Allah, burung memuji Allah, iwak memuji Allah, batu memuji Allah, pohon memuji Allah, mendengar hanya menyaksikan. Allah paham makan bentuk pujiannya makhluk ini.
si baharu ini nih bericau, ujar bahasa Banjar bericau besoal, langit lawan bumi besoal, ujar bumi harat unda, ujar langit harat unda, unda ada matahari, unda ada bulan, unda ada bintang, unda ada planet-planet, andaknya di atas. Ujar bumi harat unda, unda gan pohon ada, gunung ada, laut ada, sungai ada, sampai akhirnya baharatan nih nyambat audi wadah kok ada Baitullah, ujar langit kami gan ada Baitul Ma'mur. Nah, ujar langit kami ada malaikat, kami gan jebau bumi rancak didatangi malaikat, bahkan ada nang setiap waktu didatangkan Tuhan malaikat nang di kami, nang malaikat tuh belaur aja, belaur di mana, di atas permukaan bumi ini nih, gawiannya gitu pak, belaur. Ujar Tuhan, oh malaikat kok, bila ikam melihat satu tempat, satu makan, satu wadah, satu majelis berduduk, satu perkumpulan, nang mana di sana nah terdapat memuji aku dan memuji kekasihku, di mana di sana didapat mereka itu mengingat akan aku, berzikir akan aku, bersalawat kepada kekasihku, turun ikam situ, turun ikam situ, bergabung lawan mereka, berkumpul. Imbah itu aja Tuhan ikam bandak di atas kepalanya lah, di atas kepala kita nih, nah malaikat tuh bercungkung, dibukakan anu nih, bukakan hijab melihat, nah, malaikat kita nih masing-masing ABCD itu masing-masing ada di atas kepalanya. Lalu guru jangan taguring bang tatap, ini untungnya orang hadir di majelis ilmu, ini untungnya orang hadir di majelis zikir, walaupun nyata guring tetap malaikat. Ujar malaikat, ya Allah ampuni dosa si Anon ini, nah ampuni dosanya ya Allah, ampuni dosanya ya Allah, ampuni dosanya ya Allah, ampuni dosanya ya Allah, rahmatinya ya Allah, rahmatinya ya Allah, ampuninya ya Allah. Siapa kita duduk sejam, kita duduk sejam, malaikat mintakan ampun. Nah ini ujar bumi harap ada malaikat yang usahakan Tuhan nang udah turun aja, mudah-mudahan. Bukan setiap hamba Allah nang mukmin itu diandalkan Tuhan malaikat, muka sekung, belakang sekung, kanan sekung, kiri sekung, kepala sekung. Aku kan ujar bumi ada nah kisah bericau, ini makhluk nih baru nih. Semua yang dicipta Tuhan itu memuji akan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau bahasa tauhid ngarannya puji baharu bagi kadim, puji baharu bagi kadim, puji nang berubah-ubah kepada nang kada mau berubah-ubah, puji nang ada pemulaannya kepada nang kada ada pemulaannya. Jadi baharu memuji qadim karena lawanannya toh, lawanannya kidam, lawanannya kidam, lawanannya baka hudus, baka kidam, lawanannya hudus. Jadi bahasa tauhid nih kayak ini. Nah kemudian tadi puji baharu bagi qadim, seperti berkata hamba alhamdulillah, nang keempat puji baharu bagi baharu, seperti kata Jaid. Nah kata Jaid, Amar itu orangnya murahan, Amar tuh
orangnya murahan, pamurah. Maka nah ini ingat nang kita kesimpulkan nih keempat pujian ini adalah puji kadim bagi kadim, puji kadim bagi baharo, puji baharo bagi kadim, kemudian puji baharo bagi baharo. Empat nih. Nah lalu ujar sidin lah nang sabarataan toh. Nah, maka sekalian puji nang tersebut itu tentu bagi Allah. Nang keempatnya nina tentu bagi Allah. Jadi bila kita muji sesama kita, nah misalnya uji guru pasubur nih baik benar, pamurah benar, panolongan benar. Ujar guru bilang Haji Aman nih panolongan benar, pamurah benar. Nah, ini hakikatnya ini memuji sidin juga. Demi itu toh kalau sudah kita ngaji tauhid itu kayak itu jahirnya aja kita ini memuji makhluk, pada hakikatnya memuji Allah juga. Karena sama keempat-empatnya pujian tadi tak. Lalu Allah pun muji hamba aja. Ni'mal abdu innahu awwab. Sebaik-baik hambaku itu ujar Tuhan adalah Nabi Daud. Kenapa? Karena innahu awwab, katuju betaubat. Lalu semuaan tadi diuliknya lawan Allah juga. Nah, semuaan lawan Allah. Jadi amunnya kita tuh dipuji genal baju, dipuji itu rasa harap, rasa bangga, bah kada pinandu ini. Hah? Kada pinandu ngarannya ini. Tahu li kada pinandu? Kada dipinandu lawan afalnya Allah Subhanahu wa taala. Kita dipuji orang, mun kita aja memuji orang wajar aja. Maka ada sebuah kata nang orang bijak, orang baik bilang. Kata orang baik ini, sukalah engkau tersenyum, berbagilah engkau senyum, niscaya engkau akan bahagia. Jadilah engkau pemberi, niscaya engkau dijadikan orang kaya. Karena bila inya kita tuh katuju tak murihi, itu bahagia tak? Katuju tak murihi, kata orang tak murihi, bahagia. Sukalah menebar senyum, maka engkau jadi orang yang bahagia. Sukalah membagi harta, maka jadilah engkau orang kaya. Sukalah mengajarkan ilmu, maka engkau jadi orang alim. Jadi ilmu itu ajarkan aja, jadi orang alim mereka. Makanya orang alim itu disambat orang alim kenapa? Iya menyabarakan ilmu aja, menyabarakan ilmu aja. Jadi ujar sidin, maka puji nang tersebut itu tentu bagi Allah aja. Maka jadilah arti alhamdulillah itu bermula segala puji itu tertentu bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. I'lam, ketahui olehmu bahwasanya ada bagi kita puji dan ada bagi kita syukur, dan tiap-tiap satu daripada keduanya dua maknanya. Satu makna pada logat,
satu makna pada istilah. Jadi bila kan lawan di kita tuh ada nang puji, ada syukur. Puji lawan syukur. Dari tiap-tiap satu daripada nang dua ini dua maknanya. Satu makna pada logat, pada bahasa, satu makna pada istilah. Adapun puji pada logat maka yaitu puji dengan perkataan atas perbuatan yang elok yang dibangsakan bagi ikhtiar. Dan puji pada istilah itu maka yaitu perbuatan yang memberitahu daripada orang yang mengerjakan dia akan membesarkan akan yang memberi nikmat. Nah, dengan sebab keadaannya memberi nikmat atas nang dipuji atau lainnya. Sama ada demikian perbuatan itu perkataan dengan lidah atau iktikad dengan hati atau dengan segala anggota. Dan jangan dikatakan ujar sidin bahwasanya iktikad hati itu tiada dapat kita pandang dengan mata kepala. Karena bahwasanya jika tiada kita pandang akan dia dengan mata kepala, tetapi tandanya tiada tersembunyi, hanyalah nyata bagi kita dengan perangai. Dan apanya? Nah, ujar kita tangga karena zahir itu rupa batin. Az-zahiru tadullu alal batin. Zahir itu menunjukkan batinnya. Nah, itu dah. Nah, jadi ujar sini kita. Dan syukur pada bahasa itu yaitu ain puji. Dirinya pujian tuh artinya nyata pujian itu karena mbah orang mau ucap tuh adalah nah mau ucap tuh syukur dalam bahasa itu yaitu ain puji pada istilah. Dan syukur pada istilah itu yaitu memulangkan oleh hamba akan tiap-tiap nikmat nang dikaruniai Allah baginya barang nang dijadikan karenanya seperti tangan Allah menjadikan dia karena memegang barang nang menjadi taat seperti pedang, seperti mandau, parang ketika kita berperang dengan orang kafir, dan memegang harta ketika kita mengeluarkan zakat dan lainnya, atau karena memegang barang nang mubah seperti makanan dan minuman dan istri nang halal, maka yaitulah terlebih khusus daripada syukur pada logat dan puji pada istilah. Dan syukur pada logat itu bersatu makna keduanya dan adalah nisbah antara keduanya. Dan puji pada logat umum dan khusus wajhi namanya. Jadi puji dalam bahasa itu, puji nih dalam logat itu umum dan khusus wajhi, umum dan khusus wajhi ngarannya nih, dengan ditilik bagi tempat ta'alluqnya. Dari karena tempat terbit puji pada logat itu khusus yaitu lidah. Iyalah, tempat puji itu terbitnya khusus di muntung. Awalnya memuji di tangan kata kawa. Jadi tempat puji itu khusus di muntung, di lidah. Dan tempat ta'alluqnya itu umum. Nah, hubungannya itu hubungan pujian tadi umum, yaitu segala PL yang jamil, segala perbuatan yang bagus, nang ikhtiari, nang diusahai. Sama ada berbetulan dengan nikmat atau tiada. Artinya bebetulan kah bebujuran kalau nikmat atau kadakah? Lah,
Karena dimanakan kayak ini. Dan terbit puji pada istilah dan syukur pada logat itu umum, yaitu segala PL nang jamil tadi, perbuatan nambah bagus tadi. Dan tempat ta'alluq keduanya khusus, yaitu berbetulan nikmat. Dan bermula segala rukun puji itu 5 perkara. Pertama hamid, yang memuji. Kedua mahmud, nang dipujikan. Jadi hamid nang memuji, mahmud nang dipuji. Nang ketiga mahmudun bih, yakni nang dipujikan dengan dia, mahmudun bihnya. Nang keempat mahmudun alaih, yakni nang dipujikan karenanya. Dan kelima sigat, yaitu ucapannya, yakni perkataan puji. Maka kata seorang yang dipuji akan Zaid umpamanya, sebab ia memberi harta banyak baginya, atau lainnya, Zaid karim. Zaid karim artinya Zaid orang nang murah, yaitu sigat puji ngarannya. Dan orang nang berkata itu hamid ngarannya, nang mau ucap Zaid karim itu toh, Zaid pemurah itu toh. Nah orang nang mau ucap itu toh, itu ngarannya sigat puji. Nah ucapannya tuh Zaid karim tadi, Zaid pemurah tadi, tuh ngarannya sigat kalimatnya. Dan nang berkata itu ngarannya hamid. Ujar si nang mbak ucap tadi, misalnya tadi kan Zaid pemurah, nang mau ucap ini ngarannya Muhammad. Nah maka Muhammad ini disebut hamid, dan Zaid itu disebut mahmud. Nah si Zaid tadi disebut mahmud, Muhammad ini disebut hamid. Muhammad ini disebut nang memuji. Nang dipuji siapa? Si Zaid. Nah lalu Zaid itu mahmud ngarannya, Zaid itu nang dipuji. Dan murah nang dipahamkan daripada kata karim itu mahmudun bih. Jadi nang dipadahkan si Zaid ini karim, si Zaid ini pemurah. Kalimat pemurah itu ngarannya mahmudun bih. Nah pujian nang disandarakan tadi. Dan murah nang sebabnya puji itu mahmudin alaih. Murah nang sebabnya puji. Karena murah nituam, pemurah nituam si Zaid tadi sebab inya dipuji. Karena inya panyarikan nituam sebabnya inya dicaci. Karena inya zalim nituam mati inya dimurkai. Nah karena inya pemurah tadi, sababnya inya pemurah, lalu inya dipuji. Allah tuh pemurah. Jadi kalau orang itu melakukan satu sabab, musabbibal asbabnya itu tetap Allah. Nang menjadikan sabab itu Allah. Nah karena sabab inya pemurah tadiam, inya itu dipuji. Musabbibal asbab Allah, ya musabbibal asbab, wahai zat nang maulahakan sabab. Kita memadahkan Tuhan nang maulahakan sabab. Karena sabab kita diulahkan nang kayak ini yang kita nang kayak ini dipandang orang, nang kayak ini kita dipandir orang. Sababnya, sabab inya pamuraham. Nah, lalu inya mendapatkan mahmudun alaih. Ini pemahaman pujian aja deh lah. Simpul aja kita nyaman manuakan. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, dan salawat itu daripada Allah atas rasulnya. Salawat itu, salat itu daripada Allah atas rasulnya. Salawat atas Allah, daripada Allah atas rasulnya. Rahmat dan salam daripadanya. Salawat Allah atas rasulnya,
dan salam daripadanya, atas menjadikan selamat yakni sejahtera daripada ketakutan. Ini yang disebut wassalatu wassalamu ala rasulillah. Salawat, salat dan salam, salawat dan salam daripada Allah atas Rasulnya, rahmat dan salam daripadanya. Kenapa? Yakni atas menjadikan selamat sejahtera pada ketentuan. Maka makna wassalatu wassalamu ala rasulillah, nah makna ini nih, dan bermula rahmat dan peselamatnya atas pesuruh Allah, dan salawat pada logat itu doa, salat pada logat itu doa semata-mata. Salat itu pada bahasa, pada logat doa semata-mata. As-salatu ad-doa, sembahyang itu doa, salat itu doa, berarti salawat pun doa juga lah. Bila saged Nabi salat toh nya wassalatu wassalamu, sama tulisannya as-salah, as-salah, alif lam sad lam ba alif ha betitik ha galung, as-salah. Bilanya lawan Nabi sama as-salah juga, as-salatu wassalamu, salat dan salam, salawat lawan Nabi. Kenapa? Karena kada terhitung lagi. Amunnya salat tuh satu aja, binya salawat tuh banyak doanya. Bersalawat ya lawan Nabi sekali ya, dua kali, tiga kali. Mun sekali pang ngaran bersalawat tuh banyak, binya sekali kada banyak, dua belum banyak, tiga hanyar banyak. Nya mufrad, imbah mufrad, muannas, tasniyah, imbah itu hanyar jamak. Jadi tiga itu hanyar disambat banyak. Binya salat, salatani, salawat, sembahyang, dua sembahyang hanyar salawat. Nah, hanyar banyak sembahyang. Binya salawat, berarti itu bila kita membaca salawat banyak toh doanya. Sagan Nabi, doanya banyak sagan Nabi. Jadi bagus-bagus saya sudah membaca salawat toh, jangan rasa kita lagi nang bersalawat. Nah, napa nang membaca toh ujar guru Bahari Malajari nang bersalawat toh rahasianya, sirnya habis saya sudah. Nang sirnya jangan ikam. Nah, lawan ikam tuh ya kada beefek, tatap aja, dada mintu aja. Nah, itu maksudnya tuh efeknya nang lakas. Amun di akhirat tuh nyata banget salawat ini kada tertolak. Salawat ini kada tertolak tuh di akhirat. Nah, makanya ada kalau Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Jadi Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. In qila zurtum bima raja'atum. Ada di itu kalimatnya, syair itu. Wala taramna fi
bahasa kita tuh salat itu toh lah, salawat itu toh itu kayak nyanyian taranam tuh. Nah, itu kayak nyanyian taram. Salawat tuh kayaknya nyanyian. Salat itu seperti nyanyian. Bernyanyi di waktu salat, seolah kita tuh bernyanyi di waktu berselawat. Fis salati wala ruku'i wala sujudi. Amun kalimat ini kaitannya lawan sembahyang. Di dalam salat kita, dalam ruku kita, dalam sujud kita seolah kita berdendang. Nah, seolah kita bernyanyi. Pengaruh bernyanyi itu sanang. Nah, kita sujud tuh seperti nyanyian, bersenandung kepada Tuhan. Banyak bersalawat. Nangaran salat itu dan maknanya salat itu pada istilah aqwalun wa af'alun mubtatihatun bitakbir wa muhtatimatun bitaslim bisyara'iti makhsusah. Nah, itu beberapa perkataan, beberapa perbuatan yang dimulai dengan takbir dan disudahkan dengan salam. Beberapa syarat yang ditentukan. Dan lagi ada maknanya pada logat dan pada syarak, yaitu atfun, atap. Nah, yaitu apa? Kasih sayang. Nah, yaitu daripada Allah Ta'ala, rahmat, dan daripada malaikat. Amun inya disebut ataf, nah, atib, atfun. Nah, itu lalu disambat kasih sayang. Nah, kasih sayang itu mun daripada Allah, mun dari malaikat istighfar, dari manusia dan lainnya itu doa. Dan salam itu daripada Allah atas nabinya sallallahu alaihi wasallam, menambahkan sejahtera nang disertakan pembesaran nang elok. Dan makna Rasul itu seorang manusia nang laki-laki merdeka nang sejahtera akan dia oleh nang disejahterakan oleh dia akan dia oleh Allah Ta'ala daripada aib nang meliarakan orang daripadanya, lagi baik sangka dan baik bangsanya dan pihak keadaan bapaknya dan lagi diwahyukan kepadanya dengan syarat dan suruh ia dengan menyampaikan dia. Maka jika tiada disuruh dengan menyampaikan dia, maka yaitu nabi saja. Dan murad dengan rasul yang di sini itu tertentu Sayyiduna Muhammad alaihi abdulus salatu wassalam. Dan bermula kaul nang sahih daripada beberapa kaul bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mengambil manfaat dengan salatnya, salawat orang nang membaca salawat atasnya. Nah, jadi gitu tah. Ini kaul nang sahih. Nah, kaul nang sahih. Beberapa kaul memadahkan bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mengambil manfaat dengan salawat orang yang membaca salawat atasnya. Seperti segala nabi nang lain, jangan dikatakan dimapak nang demikian itu, padahal Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu telah dijadikan dia oleh Allah Ta'ala dengan kesempurnaan. Jadi jauh-jauh ujar sidin jangan dipandirin itu. Padahal Nabi kita Muhammad itu dijadikan oleh Allah, nah dengan kesempurnaan Allah menjadikan
dengan kesempurnaan. Karena bahwasanya jika ada tuh di sana sempurna, maka hanya pada Allah lah Ta'ala sempurna nang lebih daripadanya. Hakikat, makanya kesempurnaan itu hanya milik Allah. Nabi kita disabat insanun kamil, manusia nang sempurna. Maka Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu pada tiap-tiap napas dan lahzah senantiasa naik di atas sempurna, lebih daripada sempurna nang dahulunya. Jadi setiap-tiap lahzah, setiap-tiap napas, setiap-tiap kedipan mata itu Nabi itu naik terus kesempurnaannya di atas sempurna, lebih daripada sempurna nang dahulunya. Seperti firman Allah Ta'ala, walal akhiratu khairul laka minal ula, yakni lahzah nang terkebelakang itu terlebih baik engkau ya Muhammad daripada lahzah yang terdahulu. Tetapi tiada harus kita katakan dengan bahwasanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mengambil manfaat dengan salawat orang yang memberi salawat atasnya, melainkan pada tempat mengajar. Amunnya belajaran kayak ini itu ayo ja. Di luar mengajar jangan bepandir kayak ini. Nabi itu mengambil manfaat daripada salawat yang dibaca orang kepada kan guru ini membaca akan kayak ini, membaca dalam mengajar, kada boleh dipandir ini. Kenapa bisa demikian? Yaitu tadi seolah Nabi itu butuh lawan kita, padahal kita nang butuh lawan Nabi. Rancak sudah guru mau umpamakan, nah Nabi itu ibarat cangkir nang berisi hibak udah lawan banyu, kemudian dituangkan lagi baju lawan Nabi tadi sempurna, naik lagi kesempurnaannya dengan salawat tadi. Maka ketika cangkir nang sudah full ini butuh lagi dengan banyu. Cangkir ini full sudah isinya banyu, butuh lagi banyu, kada butuh lagi. Maka hakikatnya orang nang basalawat itu nak kaya orang maluruk banyu ke dalam gelasnya itu sudah hibak banyunya. Maka bilanya diluruki banyu, malimpar banyu tadi, gugur banyu tadi ke bawah, gugur tadi salawat tadi kepada umat nang basalawat. Kita mandak pahaman salawat lawan Nabi, karena Nabi itu sudah sempurna. Nang bahajat tuh kita lawan Nabi, ispa lana syafaati kami Nabi. Maka syafaat kita, salawat kita itu menjadi nang apa? Tiket kita untuk dapat syafaat Nabi. Makin banyak orang tuh bersalawat, makin lagi diprioritaskan Nabi dapat syafaat. Aksaruhum salata alayya, kata Nabi, orang yang paling banyak bersalawat lawan aku itu kena yang paling diprioritaskan dapat syafaat Nabi. Maka banyak ya bersalawat yang mana kadar rasa kita bersalawat, kita kada bisa bersalawat, tapi kita hanya minta akan lawan Tuhan. Duhai Tuhan, sampaikan salawat dan salam kepada Rasulullah. Sudah gitu aja toh. Ketika kita membaca salawat, jangan ya Allah, ini salawat ulun lawan Nabi, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, ini salawat ulun lawan Nabi. Pinapaianya ini salawat ulun lawan Nabi, sampaikan. Ini etika kita, adab kita
lawan Nabi. Jangan rasa kita nang bersalawat, tapi kita hanya minta akan duhai Allah. Allahumma, napa artinya meminta? Kalau ya Allah, sampaikan salawat dan salam kepada kekasih engkau Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu aja akhirnya kita bersalawat, mendoakan, memohonkan kepada Allah. Jadi nang kau bersalawat lawan Rasulullah siapa? Makanya Allah berfirman, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ini kayak ini dulu. Ini bicara mengenai salawat. Kayak apa bicara mengenai zikir? Ini bersalawat ini aja, nah kita ini kan udah bisa. Nang bersalawat nang kawannya Allah. Karena Allah tuh yusallun, fi'ilnya fi'il mudhari tufidud dawam, tarus-tarusan kada baempihan bersalawat lawan Nabi. Malaikatnya non-stop. Lah, kita jadi jangan berpiragah kita bisa nang kawan nang kada berhenti bersalawat kepada Rasulullah, itu Allah. Maka kita memohon meminta kepada Allah untuk Nabi Muhammad. Ini dalam bersalawat saja kita disuruh meminta akan aja lawan Allah. Kayak apa di dalam berzikir? Ikam kanang rasa berzikir ujar guru, atau ikam merasa berkat Nabi Muhammad kayak ikam tuh kau berzikir. Ikam kaji sidin nang kau berzikir atau berkat PL-nya Allah kah? Berkat perbuatan Allah kah? Ikam tuh kau berzikir. Jadi kalau dalam bersalawat tatanannya kayak ini, berzikir pun kita mesti menyerahkan kepada Allah segala-galanya. Dari zikirnya, nah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Berarti kita merasakan Allah nang menjikirakan deminto. Jangan rasa seorang nang rasa berzikir. Nah dikaji tauhid tapi pemakaiannya tetap aku. Wa'budni wala tusyrik bi ibadati syai'a. Sembah aku, ibadahi aku, jangan engkau syarikatkan aku dengan satu apapun, termasuk diri ikam seorang. Jadi mun yang sudah nang berarti mun berzikir aja di kayak itu kita disuruh sadar hati nih. Hati ini nah sadar dengan cahaya makrifat. Maka cahaya makrifat boleh kakan pulang. Ketika Nabi memadahkan lawan Sayyidina Umar, ujar Nabi, ya Umar, segala sesuatu apapun yang dicipta Allah itu dijadikan dari nurku. Hingga ujar Nabi, nurul ma'rifah fi qulubil mu'minin min nuri. Cahayanya makrifat orang itu kepada Allah. Kita tuh kenal Allah. Hati kita tuh nah ingat lawan Allah. Hati kita tuh nah sadar ini karunia Allah. Ini nikmat Allah. Kita nih sadar hati ini ingatnya datang dari Allah mu'an semua. Ini ngarannya cahaya makrifat. Cahaya kenal lawan Tuhan sang pengatur segala-galanya. Ini ujar Nabi, ya Umar, cahaya makrifat fi qulubil mu'minin. Cahaya makrifatnya orang itu kepada Allah di hati orang beriman itu min nuri, dari nurku wala fakhar, kata Nabi. Aku kada sombong. Ayo. Kita nih kau mah ingat Allah itu nur makrifat ngarannya. Cahaya di hati untuk mengingat Tuhan. Dapat mengingat Tuhan itu nur. Maka jangan kada ingat lawan Nabi.
Jangan kada ingat lawan nabi. Maka ujar guru, bila ikam berzikir merasa barakat nabi, bujur. Ikam berzikir barakat af'alnya Allah, benar. Ayo, apa kita lagi nang main ini? Apalagi sembahyangmu. Hakikat doa itu apa? Ingat lawan Allah, itu hakikat doa. Apa aja yang kita pinta, itu berarti kita ingat lawan yang kita pintai. Siapa yang kita pintai? Allah. Nah, kalau hakikat salat itu adalah doa, dan inti doa itu ingat lawan Tuhan nang dipintai, maka jangan kada ingat lawan nang maulahnya. Jadi sadar ya ini nah, ini barakat Nur Muhammad, atau ini barakat PL-nya Allah, af'alnya Allah. Ini barakat af'alnya Allah nah. Ini barakat sifatnya Allah nah. Ini barakat asma'nya Allah nah. Diri ini Bang, barakat zatnya Allah. Ini ilmu nang diwarisakan abah guru lawan kita. Pakai ini sampai ke mati. Diriku ini barakat zat Allah. Gawianku ini barakat PL-nya af'alnya Allah. Sifatku ini barakat sifatnya Allah. Ngaranku ini barakat asma'nya Allah. Habis saya sudah. Nang lain-lain kayak itu aja suhutnya. Ini aja sampai ke mati. Ini ngarannya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Barakat, tahu li barakat. Barakat itu jangan berpisah. Hati itu ingat terus lawan Tuhan. Kita ini disuruh ingat lawan Allah. Diri ini nah disuruh ingat lawan zat, ingat lawan Allah. Karena ngaran itu berpisah kan dalam ampun ngaran. Ujar. Cuma dalam bahasa tauhid lah. Ketika Pak Subur menyebut ngaran ulun, guru pia, apakah diri ulun ini ada di muntung Pak Subur? Ketika Haji Aman menyambat guru pia, apakah diri ulun ini, awak ulun ini ada di muntungnya Haji Aman? Ini tauhid nih. Berarti ketika Haji Aman mengucap guru pia, itu dilalah menunjukkan diri ulun. Karena Allah laisa kamislih. Allah laisa kamislih. Kada ada umpamanya. Allah bukan jaram, Allah bukan jisim. Allah bukan arad. Allah bukan syai. Tapi Allah khalaqa kulla syai. Allah menciptakan segala sesuatu, itu Allah. Jadi jangan dipadahkan bayang amun kada tapisah lawan makanya demi itu aja na lampu lawan cahaya berpisah kada itu aja sudah. Dipadahkan berpisah tia terbit dari lampu, cahaya lampu nih. Dipadahkan bersatu tia cahaya lain lampu, ngarannya cahaya lampu. Dipadahkan ya tadi hamba ya hamba, Tuhan ya Tuhan, lampu tetap lampu, cahaya lampu tetap cahaya lampu. Tik, jangan dibahas lagi. Dia membahas nyanyok ikam gigilaan kan ini. Bahas ikam gigilaan bang nenek. Ya gigilaan itu apa? Ya nyanyok akhirnya. Bapak aja menyembah mun kada kenal nang disembah han. Ya nak mencari dirinya tuh nangka itu pandiran. Pandiran nangka itu tuh hendak mencari dirinya Tuhan. Makanya Tuhan Nabi sudah memadahi kapasitas batasan kita tuh. Ingat mengenal ngarannya, kenali sifatnya, kenali perbuatannya, kenali zatnya tuh, kita kenali wujudnya, zatnya tuh ada di mapa adanya, kidam di mapa adanya, baka di mapa adanya, mukhalafah lil hawadis di mapa adanya, qiyamuhu binafsi di mapa adanya, wahdaniyat. Sekak sudah. Pintar nang kayak apa aja manusia ini. Kada mungkin jadi ateis. Kada mungkin jadi pengikut dahriyah, anti Tuhan.
kada kenal Tuhan. Semuanya alam ini prosesnya alami. Kada ada. Amun sudah ngaji nang tahun nang 5 ini nah, kidam baka mukhalafalil hawadis qiyamuhu binafsi. Wujudnya Allah demia. Kada pemulaan nih, apalagi kan membayangkan kada pemulaan wujudnya. Kada baka sudahan nih, apalagi kan membayangkan kada sama dengan apapun. Kawal yang bayangkan lagi akan keberadaan Tuhan. Tatap aja iblis ini membisiki lawan manusia tadi. Apa ikam menyembah mun kada tahu nang disembah. Tasambah tawing jangan haratnya bepandir. Tasambah sajadah aja. No. Berarti kalimat nangka ini menunjukkan sudah arah mencari diri Tuhan. Pada diri Tuhan sudah inya kada belajar tauhid, kada belajar sifat 20, kada belajar ahlus sunnah wal jamaah itikadnya, lalu camuh. Ujungnya apa? Kalau sudah kenal Tuhan, kada perlu lagi mengabdi kepadanya, kada perlu lagi sembahyang, perlu lagi puasa, ada perlu lagi berzakat, kada perlu lagi berhaji. Ini kan sudah aja rumah Tuhan di diri seorang on pulang. Semuaan maintingakan akan syariatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan sampai nangka ini. Nangkai apakah gurumu tuh biar bisa terabang, bisa berhilang atau behira amas. Behingus intan, hingusnya intan, behira amas. Ludahnya berlian. Nah, bila madahakan Tuhan batampat, maintingakan syariat inya ndak ada umpat. Ini ahlul dalalah, ini firqah nang dalalah, firqah nang sasat di dalam etikat. Apalagi gurunya makan aja juga ganjang pada seorang, kantut bo pada seorang. Guru kan rancak manu akan nangka ini supaya kita nih jangan inya kayak itu. Kalau bila inya etikat ini kada bujur lah, sebagus apapun ibadah ikam, sembahyang ikam kada tertinggal mulai balik sampai ke mati. Quran ikam kada hatam lagi, kada hafis lagi. Nah, Quran aja ditenteng, muntung nih Quran aja dibaca, etikat tak salah. Puasa ikam kada puasa wajib lagi, sunnahnya kada kehitungan Senin Kamis. Ada nang puasa Nabi Daud, sehari puasa sehari kada, sehari puasa sehari kada sampai ke mati. Etikat tak salah, neraka ujar guru abisnya. Maka kalau bapak penting mah ulang-ulang ngaji tauhid ini paling penting. Karena amalannya saban detik, saban waktu, saban saat. Berarti modal kita nang ini dulu nah, nang 5 ini nah, supaya jangan ada wacana nang berpikir nang kada-kada melindap di hati setan bisiki, kayak ini Tuhan, cari Tuhan nang sebujurannya, nang ada itu kulit saja di kisah guru nih toh, bapaknya mah kulit kada tahu isi kam, oh ya, ini kira kalau nang kayak kacang mencari Tuhan gitu. Padahal dengan syariat nang baik itu kita diberi oleh Allah. Janji Tuhan mana? Janji Tuhan apa? Ujar Nabi memadahakan man alima man amila bima alima warasahullahu ilma malam ya'lam wattaqullah wa yu'allimukumullah. Takwa ikam lawan Allah ajari pengetahuan. Kaina Tuhan yang memberi laduni ini tuh cuma buahnya dari ikam mengamalkan syariat. Bujur-bujur dulu sembahyang bujur-bujur, beramal zahir ini bujur-bujur, jangan nang asal-asal. Sesuai apa yang diajarkan Nabi di mapa gawi aja. Menggawi itu pulang bujur-bujur tauhidnya. Jangan merasa seorang yang menggawi tapi merasa digawiakan, nah ini nyaman. Merasa digawiakan.
nang ini nang paling penting banget nah, karena ini amalan setiap saat. Nang bajalan aku, nang bajalan ini aku, nang bagarak aku, nang bepander aku, nang melihat aku, nang mendengar aku. Lagi nah, tatap ikam akui, ayuja akui, nang bepander aku, nang melihat aku, nang mendengar aku, nang berjalan aku, nang duduk aku, nang bergerak aku, nang menjadiakan pandir Allah, nang menjadiakan dengar Allah, nang menjadiakan lihat Allah, nang menjadiakan duduk Allah, nang menjadiakan berjalan Allah. Ini saben waktu amalan ini kada bepagetan. Nih kita berduduk nih nah, aku nang berduduk, tapi pian ya Allah nang menjadikan duduk nih nih. Lupa li kam lawan Allah. Duduk kita nih nah. Kita nih duduk, guru duduk, pian duduk. Mun pian kada ingat nang menjadikan duduk pian ini Allah. Ini kada biris masih iktikat. Iktikat kada beres lagi. Jadi ketika sudah mendengar nih tak amalkan ilmu ini sudah langsung. Apalagi waktu sembahyang, waktu duduk kayak ini aja nah, disuruh nah, nang duduk aku, ulun nang duduk, nang menjadikan duduk pian ya Allah. Nang mendengar ulun ya Allah, nang menjadikan pendengaran pian ya Allah. Yalah. Nang tahu ulun ya Allah, nang menjadikan pengetahuan pian ya Allah. Ini paling anu sudah. Ujar kita nih jangan dilapas lagi. Kayaknya kalau sudah dinaikkan Tuhan kamu kada jadi pangerasa. Itu sudah naik martabat ngarannya. Tuhan nang mengangkat derajat sidin ini nah. Nang bepandir rasanya di hati sidin, engkau ya Allah. Nang mendengar, engkau ya Allah. Ulun ni kada mendengar. Ulun ni kada kau bepander. Nang melihat, engkau ya Allah. Ulun ni kada kau melihat. Itu naik martabat ngarannya. Derajatnya itu diangkat oleh Allah. Ke derajat mukarrabin dah. Orang nang takarrub lawan Tuhan. Ada kita nih tadi perangkat paling bawah. Lipal kita di bawah nih nak itikat nang kada salah nang ahlu sunnah wal jamaah. Ini nang bepandir aja rasa aku sampai ke sini di hati mah akui pulang aku juga nang bepandir, nang harat aku juga, nang bisa aku juga, han. Lalu toh cakap kada unda aja minta puji ya toh, minta sambat ya toh. Karena merasa aku nang begawe, aku nang bisa. Kalau etikat ini bujur, sifat nang kada baik di hati keluaran, kada ada akan ada. Napa nang disumbungakan? Ayo, nang sugih, jahirnya ini ulun tuhan naik, tapi nang menyugihakan tuh pian nang menyugihakan. Berarti ulun ini kada patut. Kata patut mah aku sugih karena nang menyugihakan pian. Bismillah. Nang alim menjara ulun. Cuma nang menjadikan alim pian maka kada patut ulun mah akuin ampun ulun. Pian nang mengulahakan. Nah maka semuaan itu ngarannya nikmat. Ini mulai ning ini nah sampai ka mati jangan diubah-ubah lagi sudah baca Quran kah, bersalawat kah, berzikir kah. Ini ampun kita di bawah nih. Jangan dirubah lagi ning ini. Bersalawat teh, kita bicara mau salawat tadi sampai ke zikir, sampai ke sembahyang kita. Jadi nang
mau berniat pak, iya tadi makanya ada kasat niat, kasat tak reta'in sah jakul sembahyang isya 4 rakaat jadi makmum karena Allah Ta'ala nang sembahyang aku nang menjadikan sembahyang pian nang cahaya mak lampu ulun nang lampu itu tak ulun tetap hamba pian tetap Tuhan wallahu alam bisawab kena kita ulang-ulang terus nangka ini supaya jangan nya setan tuh harus bener menggelincirakan non kita nih arat benar nah nang kita khawatir itu kalau hendak mati itu sut nah papang Islam indan nas kafir indallah nih ini takutan benar kita nah di manusia bina Islam di sisi Tuhan kah kafir apa kabar kayak apa kenanya kita kenanya tuh kita nang kayak apa nang dapat mengukur itu siapa Allah maka Tuhan tuh melihat yang di sini kita apa isinya lain pada sidin kah nah itu yang jadi sidin tuh kena ya jadi anak Allahu a'lam bishawab. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau ampuni dosa kami ya Allah, ampuni dosa ibu bapak kami ya Allah, ampuni dosa guru-guru kami ya Allah, ampuni dosa istri kami ya Allah, ampuni dosa suami kami ya Allah, ampuni dosa anak cucu kami ya Allah, ampuni dosa murid-murid kami ya Allah, ampuni dosa jiran-jiran kami, tetangga-tetangga kami ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah istiqamahkan kami di dalam berzikir, di dalam bertaubat kepadamu, di dalam beristighfar kepadamu, di dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam beramal ibadah kepadamu, di dalam menuntut ilmu ya Allah. Ya Allah kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau ya Allah, berkah orang-orang saleh ya Allah, berkah guru-guru kami ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia ini ya Allah, selamatkan kami di negeri akhirat kelak nantinya ya Allah, dan matikan kami ya Allah barataan dalam keadaan husnul khatimah. Wassallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin dunia dan akhirat lawan pian barataan. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.